putain, les micro-rafales. Waouh. Regardez. Putain, le con. Waouh, les micro-rafales. Waouh, putain. Oh, putain, mais c'est la tempête, là. Regardez ça. Oh, what? Oh, mais putain. Oh, et voilà. C'est de l'eau en train de s'inonder. Oh, putain. Regardez, il y a même des voitures qui peuvent s'arrêter là-bas. Oh, il y a les micro-rafales. Waouh. Putain, c'est incroyable. Oh, la rapidité de l'eau. Oh putain. C'est pire qu'hier. Regardez. Oh, c'est incroyable. Quand il pleut en rafale. Il y a des rafales devant. Des micro-rafales. Et voilà, là c'est le gros ruissellement. Là c'est le gros ruissellement. Putain. Oh, même c'est réellement en train de s'inonder là. Waouh. Ouais, une micro-rafale. Oh putain le coup. Putain. Waouh. Regardez ça. Ça sort du caniveau. Ça sort du caniveau. Regardez. Ça s'agrandit. Regardez ça. Là, la rue est presque totalement inondée. Waouh. Oh putain. Putain de con. Oh, ça devient une piscine là. Oh, c'est incroyable. Regardez, il n'y a que ça qui n'est pas inondé. Oh, incroyable. Putain.
C'était vraiment incroyable. Dites-moi dans les commentaires si c'était des micro-rafales.